Tos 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 tij laug, tos me ntsis txhob maj mus dab tsi, tos wb nrog koj tham me ntsis tso puas tau? Tau kawg mas muaj dab tsi? Tos wb cheem lub sij hawm me ntsis, tos me ntsis cheem lub sij hawm nrog wb tham me ntsis tso. Tij laug, wb tuaj no ces twb yog wb tuaj xav nug koj hais tias koj puas muaj dab tsi koj xav tau no na, thiab puas muaj dab tsi kom wb pab koj? Nug txawv luaj li. Qhov xav tau xwb mas xav tau ntau yam, tab sis mas nws nyuaj na kwv, rau qhov tias nyiaj yog nyiaj yus tsis muaj na kwv na, ces tsis pom qab ua cas li thiab tiag. Ub, txhob txhawj, wb yeej pab tau koj xwb mas. Wb muaj lub tswv yim zoo, hnub no wb tuaj mas wb muaj lub tswv yim zoo yuav pab tau koj tij laug, wb thiaj tuaj tham qhia koj. Es yog li ntawd neb yuav pab kuv li cas no yog ntawd na? Ub, txhob txhawj mas, wb mam qhia koj tij laug. Wb mas wb tuaj ntawm lub tuam txhab teeb tsa cov tshuaj zoo ncauj plab na yog, yog cov tshuaj uas noj mus txhawm dag txhawm zog yus lub cev kom yus tej me plab plawv roj ntsha tej zoo tuaj na. Peb lub tuam txhab no mas qhib los tau ntev lub niaj ntau lub xyoo lawm, yog lub tuam txhab uas vam meej thiab muaj nyiaj tshaj plaws nyob rau tam sim no ntag, qhia koj paub os tij laug. Ces hais txog kev los nqis peev ntawm peb lub tuam txhab no ces peb nqis peev los tau ntev lub niaj ntau lub xyoo no lawm mas peb nplua nuj tshaj plaws nyob rau lub teb chaws tam sim no ntag na tij laug na. Ces tuaj tham tshab qhia rau koj paub li no ntag. Yeeb vim yog hais tias peb tej xim qhab yom, nws phab li ntau dhau lawm na, peb tej product na nws phab li ntau dhau lawm ces ua rau nws qeeb yom. Ces tam sim no peb tseem xav tau neeg coob los txhawb thiab los tuav tswj peb lub tuam txhab no ua hauj lwm nrog peb mus kom phwj rau kom peb lub tuam txhab no tej xim qhab na nws mus tau zoo thiab mus tau ceev na tij laug na. Yeeb yog vim li ntawd wb thiaj tuaj yaum koj tus ua tij mus nrog peb tuav tswj thiab teeb tsa peb lub tuam txhab no kom loj hlob mus lawm tom ntej cuag li tus dej vam ntws li xub ntab vam ntws li xub mus ntag na tij laug na. Ua li ntawd, yog hais ntawd yuav ua cas no, kuv yuav tau ua li cas yog ntawd na? Kuj tsis nyuaj thiab, koj los nrog peb ua ib yig neej tuav tswj ua ke xwb ces yeej tau lawm tij laug. Kuv muaj poj niam me nyuam tas kuv los nrog nej ua ib yig neej tau li cas na? Kuv poj niam me nyuam tam sim no, kuv poj niam tseem yuav yug ib plab na, kuv twb tsis khoom na, tseem yuav mus nram teb mus khawb qhov xwb na es kuv yuav nrog nej ua neej tau li cas? Tsis yog tij laug, qhov ua neej no mas peb txhais tias kom koj los koom tes nrog peb ua hauj lwm ua ke nyob rau ib lub tuam txhab es peb sawv daws sib pab xwb os tij laug. Ces yog li ntawd koj yuav tsum tau los nrog peb ua ib pab ib pawg ces peb sib pab mus xwb. Ces tsis ntev tom ntej no xwb tij laug, kuv qhia rau koj, peb lub tuam txhab no mas peb cov xim qhab cov product no mas muag tau zoo heev na tij laug na. Koj los nrog peb nyob ces tsis ntev tom ntej no xwb koj lub neej ces muaj nyiaj nplua nuj, nyob tsev zeb tsev tsua caij Land Cruiser Prado, Lexus lawv cov no lawm xwb ho tij laug ho. Ntag. Yog txais tau npaum koj ne ua cas koj tsis yaum koj niam koj txiv koj kwv koj tij koj neej koj tsa na, mus nrog koj ua na, koj tseem tuaj yaum kuv thiab no. Ua, qhov tseeb tiag mas tij laug na, kuv yeej xav yaum lawv thiab na, tab sis mas kuv cov kwv cov tij los lawv kuj, lawv na, kuv yeej xav yaum lawv kawg thiab los mas, tab sis mas vim tias kuv kwv kuv tij los nyob deb lawm na yom, ho niam thiab txiv los kuj laus lawm thiab lawv ua tsis tau lawm, yog li ntawd kuv thiaj tsis yaum os. Yog li ntawd na, ces thiaj li tuaj yaum koj xwb os tij laug. Hais txog kuv niam kuv txiv ces tam sim no ces kuv muaj nyiaj lawm ces kuv muab rau lawv siv ces lawv nyob noj nyob pw lawm xwb ho, nyob noj nyob pw lawv yeej tau nyiaj lawm ho tij laug. Tiag ntag. Xyov ntshe txawm li cas los ntshe kuv tsis tau ntseeg li ho. Tsis nyuaj na tij laug na, kuv hais rau koj na, txoj kev muaj nyiaj nplua nuj ces los ntawm yus sab tes thiab yus nqis peev kiag hnub no ua hnub no ces tag kis yus muaj nyiaj tij laug na. Yog tag kis koj mam ua ces xyov tus twg koj mam muaj nyiaj na tij laug na. Koj txhob poob siab thiab txhob ua siab yau na, kuv hais koj tus ua tij, koj los nrog kuv na, tus ua kwv no nqis peev los nyob ua ib vaj ib tse sawv daws koom tes tuav tswj lub tuam txhab no mus. Kuv hais rau koj tias kuv mam li ua tib zoo cob qhia koj, tsis hais kev yuav muag khoom, yuav ua li cas na yog customer los yog lub qhab lawv thiaj yuav khoom ntawm koj na yog kuv mam qhia kom zoo mam ua kom zoo tshaj plaws rau koj, ua kom koj yog tus phib xej phib xej tshaj plaws mas tus tseem ceeb na, kuv mam ua kom li ntawd tij laug. Yog kawg tij laug, Kuv ces yav ntuj thaum ub ces nyob toj siab puag pem roob os tij laug, peb vaj peb tsev ces twb tsis muaj fais taws os, tsuas paub tias tsev nqeeb ntsia pom nraum zoov kaj lug mas twb tsis tau luag li tij laug. Kuv hais koj na, peb ces twb tsis paub txog hauv nroog tias muaj teeb muaj tej xov tooj kev vam meej tsheb loj tsheb me li os tij laug. Nyob puag pem toj siab niaj hnub mus tua nas ncuav, tua puav tsau los niaj hnub mus zov mab zov kauv zov npua teb ntuj tag hmo xwb ho tij laug, mus dawm khawb nas kos tej ntawd xwb na tij laug na. Txij li kuv paub kiag tus tij laug no na yog ces nws coj kiag kuv tuaj nyob lawv lub tuam txhab hauv nroog no ces kuv lub neej ces cia li nce zuj zus zaum no los yuav tau vaj tau tsev yuav tau av los nyob rau hauv nroog no lawm ho tij laug ho. Kuv tiag mas, yog li ntawd los nws tuaj nqis peev npaum li cas thiab tau, neb sim tham kiag kuv saib. Tus nqi uas nqis peev los nrog peb ua xab mas xib los yog member ntawd ces raug 2 lab kij los yog thaj tsam 100 dollar xwb na tij laug na. Yog, ntau npaum koj leej twg muaj nyiaj nrog nej ntawd yog tam sim no kuv twb tsis tshuav ntsev noj na, 2 lab kij thiab. Txhob maj siab yau mas tij laug, koj ho sab laj rau kwv tij thiab koj tsev neeg seb lawv ho puas pab tau koj li cas mas tij laug. Yog hais tias tau npaum tiag li neb hais lawm ces ua no, neb nqis peev rau kuv ua ntej 2 lab ntawd na, ces yog tias thaum uas tau paj ntsig los lawm ces txiav raws cov paj ntsig tawm tawm xwb mas raug cas ces neb ob tug kwv txiav. Kuv pom zoo, yog li ntawd las ua li no. Yeej tau kawg no tij laug, tsis muaj teeb meem tej ko. Tiam sis mas cov neeg uas nws tsis nqis peev na yog es nws kom peb nqis peev na yog ces cov no ces lawv hu hais tias nws yuav tsis pab xu phom xas les los yog successful na tij laug na. Yuav tsum tau nqis peev ntawm tus kheej yus thiaj mob siab yus thiaj rau siab ua na tij laug na. Mas yog lwm tus nqis rau yus no ces yus tsis mob siab ces yus tsis rau siab ua lawm no ces yus lub neej yuav nplua nuj qeeb thiab xyov mus tom ntej los ntshe yuav mus nyuaj na tij laug na. Koj sab laj rau tsev neeg lossis kwv tij tej kom lawv pab koj mas tij laug, nyuag me me li no xwb na, yog lawv yeej muaj pab koj kawg. Koj tsuas hais rau lawv hais tias koj thov ib zaug xwb koj tsis thov ntxiv li lawm, thov zaum no xwb zog zaum kawg xwb koj tsis qhib tsis txais ntxiv lawm li lawm. Thiab koj hais tias yog lwm hnub es tau ntau na yog koj faib ntau tshaj rau lawv, koj txais lawv 2 lab, 2 lab los yog 100 dollar ntawd xwb koj yeej muaj peev xwm yuav them rov qab 100 200 lab rov qab rau lawv no na. Tij laug hais kiag tias txais zaum no xwb tsis txais ntxiv li lawm no tij laug, lawv thiaj kam tij laug, yog koj hais mas hais khov mus no thiaj kam ho tij laug ho. Kuv tsis muaj na, tam sim no nyiaj ib kis kuv tsis muaj li ho, tam sim no na hnab ris ni ces dhau ces rhuav hnab ris khuav xwb na, ntsia saum ntuj pom nruab ntuab, ntsia hauv av ces pom no xwb, khawb koj lug tswb kauv, khawb koj ua tswb kuab xwb no tus kwv, tam sim no tsis muaj dab tsi li lawm ho. Poj niam twb yuav muab kuv ntaus tam sim no na nej puas paub? Kuv hais rau nej ob tug kwv no xwb mas, neb cia li pab kuv ua li cas los neb pab kuv xwb, ua ib sim kwv tij xwb ua tsis yog chaw sim na. Peb ib co Hmoob xwb ua tsis yog chaw sim Hmoob na. Neb cia li pab kuv nqis peev rau kuv xwb, lwm hnub yuav txiav paj ntsig li cas los txiav raws li nej ob tug luag lawv nej cov xim khab ntawd xwb los mas, neb pab kuv xwb los mas. Tij laug na, thov zam txim na, wb ua tsis tau vim tias txoj cai ntawm peb lub tuam txhab no mas tsis pub peb lub tuam txhab nqis peev rau peb cov member na los yog xab mas xiv na yog. Yog ua no ces lawv yuav tsis rau siab khwv tsis rau siab ua hauj lwm ces lawv lub neej yuav tsis nce tes na tij laug na. Nuj ua luaj li, yog li ntawd na, ua li no, yog li ntawd kuv nug neb saib, neb mus los neb nyob lub tuam txhab no los tau ntev lub niaj ntau lub xyoo tas npaum li no lawm, vaj tse av, neb yuav paub ntau npaum cas lawm, nyob qhov twg neb muaj dab tsi yog neb tus kheej li lawm, neb ua los tau ntev npaum no xyoo lawm, muaj dab tsi yog neb tus kheej li lawm qhia kuv paub seb, qhia me ntsis rau kuv tus ua tij no tau paub kom kuv ho muaj dag muaj zog los nej nqis peev thiab. Wb ces, kav cia seb ua twg ne, nyob pem tsheb, nco tsis nco qab rau pem. Tsis nco qab rau pem los? Tsis tu sa muab neb tsheb nyiag tas ua, tsis nco qab kab cia rau pem tsheb na. Tsis ua cas, wb muaj lab npus qhuas poj phais los security lawm tij laug, tub sab nyiag tsis tau. Neb lub tsheb neb nres twg cas tsis pom neb nyob tau tuaj ne? Nres sab xis, nres sab, sab xis los sab lug na. Puag tom nyuj ke tod los es dab tsi ne, dhau ntawm tsheb ne muaj dab tsi ntxwb na? Dhau ntawm tsheb lawm ces tij laug wb kuj tseem yuav mus, tam sim no wb tseem yuav tawm mus saib av nyob rau tim dab tsi, tim Nab Xiaub na. Lawv tseem muag av nyob tid, wb tseem mus yuav kiag ntawm ncauj ke, kev puas yas no kiag tod tij laug. Neb yuav mus av yuav av los cog paj yuav av, cog dab dos na es yuav tsaug zog na. Tsis yog tij laug, wb yuav av los ua tsev nyob ho yuav kiag ib daim av loj loj. Yog li ntawd wb thaub av lawm. Neb muaj dab tsi thiab, muaj vaj tse nyob qhov twg ua tau rau qhov twg thiab kuv tau paub thiab, kom kuv ho muaj dab muaj zog thiab. Ntawd nej nqis peev thiab ntawd na. Ua li ntawd na tij na, ces tham tshab rau koj tus ua tij li ntawd tej zaum wb ho yuav tau mus saib av nyob rau tim Nab Xiaub tid thiab ces hnub no ces tej zaum wb yuav tuaj hais koj li no lawm xwb na. Wb mus me ntsis wb mam rov qab los nrog koj tham dua ntag tij laug na. Tsam ho tab kaum koj hauj lwm ntau ntau lawm. Tsis ua cas, kuv khoom ib hnub no kuv tseem yuav nyob ib hnub xwb, kav tsij muaj dab tsi kav tsij qhia los rau kuv rau mas, tsis maj muaj qhov twg. Li ntawd no tij laug na, li ntawd wb mus kiag ces wb rov los xwb. Lawv wb nav lawv nyob tim tid lawm ces tsam lawv laj tos wb na, yog li cas los wb mam, wb yuav los thiab tsis los los wb mam li hu koj tij laug. Li ntawd xwb na. Li ntawd ces mus los ua li ntawd. Tsis mus thiab ne, twb mus sau tas na. Ntuj, yog tau neb hais ces tej teb no neeg nplua nuj tas os. Ntuj dag kuv thiab, cov neeg dag noj dag haus no na. Kuv haj tseem xub ua ntej neb ob tug me kav yau koj ntuj. Txawm kuv ua ntej neb kuv thiaj pluag nrig kuv ke kav noj mov, poj niam laij ces tawm nqa xab lis tawm lawm xwb ho. Tsuas ib lub dag lawm tus laus no thiab, tsis ciaj li. Yuav mas kho qhov noob me me mas lam qab pib tas ua.